Hello everyone. First of all, good morning to all. I hope you all are good in it. Welcome back my new video section. In this video, I am describing about my new video. Title is All Are One. Topic is most of the Indian peoples are working in abroad countries like Gulf countries, European countries. They are working in it. Some of the peoples misses their motherland, their relatives, their parents, they are missing in it, their friends missing in it as some memories. Also, some of the parents also missing their own children, own relatives, own friends. They be part of working in other countries in abroad also. That's I am representing here as an individual to write in it. You misses the mother country, the memories, and your parents, colleagues, relatives, you all are misses in it. I hope you all are like in it. This is only try only. I have written in it. It's my try. Right. It's my not a big thing. This is only try. Within 2 days I have completed in it. I hope you all are like in it. In this video, it is your memories you missing in it. Mainly your mother country, your friends, your relatives, your house surrounding areas, your waterfalls, your places, your vehicles, that whole thing as a memory you missing in it. Also same vice versa, also your parents also missing as any functions, any birthday parties, any of the functions, also they also missing you. So both vice versa I have mentioning in it. Mostly as a one point we will describe as a mother country, you will really miss that point I am mentioning here as in my poem. First of all, I want to say one more thing. In this video, I am tributing the whole abroad Indian workers, those who are working still in it and settling peoples still in it. I want to tribute that persons because they all are connected in it. Which way connected? If you ask me, I will also mention that peoples also connected in it within my part. That part is we all are brothers and sisters, we all are Indians. That part we all are connected in it. I hope you all are liking it. I am not much boring. In this video I am mentioning about two languages, prominent English language and my neighborhood language, my Tamil also I am mentioning in it. I hope you all are liking it. Okay, I am not just mentioning much more, you will be bored. Okay, written, composed and lyrics written, video taken by Sri Anubis. I hope you all are like it. Namallam ondru. In English we all are one. That's it. Let's check it out. I hope you all are liking it. Yeah, first of all I want to ask advanced, sorry, if I reading makes any mistakes, please leave it. I don't know much in prominent to read in Tamil language and my mother tongue is only Malayalam. If you have any mistakes, leave in it. That's only my try only. Okay, that's it. I hope you all like it. Let's enter in this section. என் நாடு இந்தியா, நமது தேசத்தின் சத்தம் வானம் தாண்டி கடல் தாண்டி ரோடு தாண்டி தொலை தூரத்தில் அதோ செவியில் விழாதா, சொந்த வீடு உன்னை வா வா என்று அழைக்குதடா இந்தியனே. அந்த நாட்களில் நினைவுகள் அவை நீங்குமா, உன்னை நிழல் போலே வராதா. அந்த நாட்களில் நினைவுகள் அவை நீங்குமா, உன்னை நிழல் போலே வராதா. அயல் நாடு உந்தன் வீடல்ல விடுதலையா, அயல் நாடு உந்தன் வீடல்ல விடுதலையா இந்தியனே. வானமெங்கு பறந்து கிடந்தாலும் பறவை என்றும் தான் கூட்டில் உலகம் எங்கும் வாழ்ந்தாலும், வானமெங்கும் பறந்து கிடந்தாலும் பறவை என்றும் தான் கூட்டில் உலகம் எங்கும் வாழ்ந்தாலும், இந்தியனே என்றும் தாய்நாட்டில் சொந்த பந்தங்கள் வந்தாலும், அங்கு செல்வ மரம் காய்த்தாலும், உள்ள மனதின் கூவல் உனது செவியில் விழாதா.
ஒன் மோர். வானம் எங்கே பறந்தாலும் பார்வை என்றும் தான் வானம் எங்கே பறந்தாலும் பறவை என்று தான் கூட்டில் உலகம் எங்கும் வாழ்ந்தாலும் இந்தியனே என்று தாய் நாட்டில் சொந்த பந்தங்கள் வாழ்ந்தாலும் அங்கு செல்வ மரம் காய்த்தாலும் உள் மனதின் கூவல் உனது செவியில் விழாதா? கெங்கை உன்னை அழைக்கிறது, யமுனை உன்னை அழைக்கிறது, காவேரி கிருஷ்ணா கோதாவரி பிரம்மபுத்திரா உன்னை அழைக்கிறது, இமயம் உன்னை அழைக்கிறது, பல சமயம் உன்னை அழைக்கிறது, கண்ணாம்பூச்சி ஆட்டம் அழைக்க சின்ன பட்டாம்பூச்சி கூட்டம் அழைக்க, தென்னந்தோப்பு துறவுகள் அழைக்க, கட்டிக்காத்த உறவுகள் அழைக்க, நீ தின்ன நிலாசோர் அழைக்க, கெங்கை உன்னை அழைக்கிறது, யமுனை உன்னை அழைக்கிறது, காவேரி கிருஷ்ணா கோதாவரி பிரம்மபுத்திரா உன்னை அழைக்கிறது, இமயம் உன்னை அழைக்கிறது, பல சமயம் உன்னை அழைக்கிறது, கண்ணாம்பூச்சி ஆட்டம் உன்னை அழைக்கிறது, சின்ன பட்டாம்பூச்சி கூட்டம் அழைக்கிறது, தென்னந்தோப்பு துறவுகள் அழைக்கிறது, கட்டிக்காத்த உறவுகள் அழைக்கிறது, நீ தின்ன நிலாசோறும் தான் அழைக்கிறது, பால் போல உள்ள வெண்ணிலவு பார்த்தால் சிறு கரை இருக்கு, பால் போல உள்ள வெண்ணிலவு பார்த்தால் சிறு கரை இருக்கு, மலர் போல உள்ளத்தில் மண்ணில், பால் போல உள்ள வெண்ணிலவு பார்த்தால் சிறு கரை இருக்கு, மலர் போல உள்ள தாய் மண்ணில் மாறாது சில வழி இருக்கும், கண்ணீர் தொடக்க வேண்டும் உனதின் கைகள், அதில் செழிக்க வேண்டும் உண்மைகள், இந்த தேசம் உயரட்டு முன்னாலே, பெருமை சேரட்டும் உந்தன் லட்சியத்தாலே, மக்கள் கூட்டம் வரட்டும் உன் பின்னாலே, இருக்கிறவங்க எல்லாரும் உந்தன் சகோதரம் ஆகட்டும் எங்கேயும், அன்பு தாயின் மடி உன்னால் அழைக்கிறதே இந்தியனே, நம்மோடு தேசத்தின் சத்தம் கேட்கிறது தொலை தூரத்தில், செவியில் விழாதா? சொந்த வீடு உன்னை அழைக்கிறது இந்தியனே. That's only symbol written by in prominent Tamil language. I hope you all like it. Then only the same thing I have written in English also. Some people don't know to understand Tamil language, so the remaining people I want to tributing as a English language. I hope you all like it. Let's go to the second session. The voice of your country is heard from apart, over across the road and sky. Does not reach your ears. Your home calls you to come back as an Indian. Think back of those days. Will those memories ever leave you? Would not they come with you like your shadow? Temporary accommodation is in foreign countries. Oh, Indian, a bird may fly in the vastness of the sky, but its home is finally its nest. You may live in any part of the world, but you belong to the other. But you belong to your motherland. As an Indian, we are born here as our motherland. Opportunities may be plenty in foreign lands. Foreign lands may the land of prosperity and riches. Foreign land may the land of prosperity and riches. But does not the loud call from your inner self reach your ears? The grand Ganga's rivers call you back. The grand Yamuna river calls you back. Kaveri, Godavari, Brahmaputra rivers calls you back. The mighty Himalayas calls you back. The numerous religions and cultures calls you back. The hide and seek game calls you back. The flutter of the butterflies calls you back. The coconut groves and agricultural land calls you back. The relationship that are dear and important to you call you back. The food that you ate under the basking moonlight calls you back. Even in the full moon, which has the pure of milk, there are the few stains. Similarly, in your motherland, which is like a flower
in its beauty and holiness. There may be some pains, problems which are unchanged. Your hands should be removed, heal our tears and sufferings. Truth should prosper in it. Let the country rise in stature because of you. You will be fulfill your dreams which make proud of our country, and because we are each and everyone as a brothers and sisters, we are as a Indian. Let the people join and follow you in support. Let the people join and follow you in support, because we all are related to brothers and sisters. We all are as an Indian. We are also born in same country. We are also motherland. We are also born in the same motherland. The lap of your loving motherland calls you back as an Indian. Simple thing I want to say in it: all are one, all are connected. If anyone asks me what is which way you are connected, if anyone asks me, I will tell as an Indian. Simple in Tamil I want to say simple thing. நாமெல்லாம் ஒன்று ஏது விதத்தில் என்று கேட்டால் அது இந்தியன் என்று சொல்லுவேன். தாய் என்று. We also brothers and sisters, we also part, we also still live as a upcoming years and still lived as a brothers and sisters. I hope you all are like it. It is a short period of time I have written in it. I hope you are liking it. We are also brothers and sisters, and we are also Indians. I hope you all are like it. Thank you. In this video section I have written in it within 2 days I have completed it. Very happy to mention in the social media platform, in YouTube channel I have still uploading like this much of videos, and very happy to say I am enthusiast because this much of content I have uploading within tributing to my migrant workers. My brothers and sisters. I want to upload brothers and sisters for tributing them. I am very happy to as a represent to write like this, writing like this. I hope you all like it. Thank you. I hope.